Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Tuhan
Pasar
kami. Sesudah itu tertangkaplah dek polisi. Lebaran makurung dalam tanah besi karena diadukan dek indua bini. Olah digadukan ondela dek bini mangko makurung badan ditansi. Sedikitnya lagi kasih damai ramai kini lagi masuk ke bacai. Dia malah baca makasih yonalah sampai ibarat balai lah di boyola di pantai ibarat banyak buang di galak ramai ayam nan manang buku adalah padarai Ayam nan kalah sayurnya de marepa. alarang galak cai baru yonalah ancai ibu bapak ketiga ayo galak padarai kami kapulang dan julang kamuntai. Sedikitnya lagi keandaian dan bola lagi ku bagau aku pina desa malam. Lanak itu hanya kami Allah pada bagai rakam kota raso manila di dunia jangan. Kota sopai lambe lagi budakkan labau bagi kialai malam dalam dalam. Kota di kilai lagi nak orang lanak isiko. Aku bapak anak baik iyo kuisu aku ado di sini basilawai onar saruko iko onde pasar lakang kami dan kadu pasangnya. Onde dari lagi sao bilangan naik kadu. Anak ko indah nyo sampai lagi angin rasonyo. Aku indah na sampai lagi burung rasonyo. Delay layang lakasore. Onde ka sopiro oto. Onde lamu lajo lambe. Iyo kan sampai yo. Onde kalau tak sampai lagi sore rasonyo. Onde kurilah kami naneka rumah nyutango. Onde kuliah nyo gitu oleh bata munggo. Atau lewat HP delay kan jadi jumo. Onde nomor HP nyo lena kami panjato. Dekaran nomor kami kini kan adudu. Ado dan simpati lu, simpati pede ado pulo. Onde danga kemana ikulah nomor kontaknya. Kalau onde galanyo oleh
lo mata